with you now. Oh, one thing that it's plain to see, the best thing in this life's for free, and that's so true now. Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i ja. I Nuri, oczywiście. Skończył się ścisły lockdown w Turcji. Mamy jeszcze trochę obostrzeń do końca miesiąca, ale o tym to wam potem opowiem, bo teraz jestem za bardzo podekscytowana. Zobaczcie, gdzie przyjechaliśmy. To jest, moi drodzy, lotnisko Van. A co to może oznaczać? Może gdzieś lecimy, a może kogoś odbieramy. Zaraz zobaczycie. Już razem jesteśmy. Ja bym chciała na ciebie. No. I teraz coś mów. Raz, dwa, próba mikrofonu. No moi drodzy, no to już wiecie, po co pojechaliśmy na lotnisko. Jest z nami moja mama. Witam. No i słuchajcie, szybko teraz powiem wam o tych obostrzeniach, o tym lockdownie w Turcji. Wiem, że to was interesuje, bo dostaję od was dużo wiadomości. No więc ścisły lockdown w Turcji się zakończył. Mamy jeszcze trochę obostrzeń do końca maja i nie wiemy, co będzie od 1 czerwca. Na razie do końca miesiąca nadal obowiązuje nas zakaz wychodzenia z domu w weekendy, a w tygodniu od 21 do 5 rano. Nadal restauracje działają tylko na wynos, ale co się zmieniło, to to, że w tygodniu normalnie są otwarte sklepy odzieżowe, bazary i centra handlowe, więc można robić normalnie już zakupy. Co to za śpiewy? Nie wiem, czy to będzie słychać. I słuchajcie, zakaz wychodzenia z domu, tak jak dotychczas, oczywiście nie dotyczy turystów, także nie wiem, czy mam to powtarzać, nie chyba. No słuchajcie, no możecie przyjeżdżać, nie jest już tak źle, zakupy można robić, zakaz wychodzenia z domu was nie dotyczy, jedzenie macie w hotelu, więc albo możecie na wynos sobie wziąć, więc nie jest tak źle. Od 1 czerwca mają dalej jeszcze luzować, ale co dokładnie, no to nie wiemy. Jak się dowiem, na pewno będę znowu to tutaj aktualizować, możecie też śledzić komunikaty ambasady, tam wszystko na bieżąco jest podawane, wszystkie informacje. No ale słuchajcie, też mnie pytacie, co z testami, no bo wiecie, że do końca maja testy PCR dla Polaków przylatujących do Turcji obowiązują. No i nie wiemy, co będzie dalej. Mamy nadzieję, że już te testy od 1 czerwca zniosą, no ale na tą chwilę nie wiemy. Musicie też te informacje sobie śledzić. No ale skoro te testy cały czas obowiązują, a mama tutaj jest, to znaczy, że przeszła całą tą procedurę, mamy informacje z pierwszej ręki, więc wam opowiemy, jak to wszystko wygląda. Więc kupiłam bilety telefonicznie przez TUI i oni oferowali również test PCR. Ponieważ najpierw sobie sprawdziłam, w ogóle obdzwoniłam wszystkie laboratorium w Chodzieży i w okolicy i gdybym sama chciała sobie robić taki test wraz z tłumaczeniem, bo tak jest wymagane, to kosztowało 470 zł. Natomiast kupując wycieczkę czy kupując bilety, można było otrzymać kod rabatowy i wtedy taki test razem z tłumaczeniem kosztował 300 zł. TUI ma podpisaną umowę z laboratorium diagnostyka. Trzeba było się tam zarejestrować, umówić na test, iść z tym kodem rabatowym, który się otrzymało i tylko podać ten kod. No i trzeba mieć ze sobą również paszport, bo do tłumaczenia trzeba wpisać numer paszportu. No i wyniki były na drugi dzień, wszystko poszło sprawnie. Tak. Tłumaczenie w języku angielskim wystarczy, nie musi być po turecku. No, ale słuchajcie, no to jest duża różnica. Wiem, że część z was rezygnuje z wyjazdu do Turcji ze względu na to właśnie, że te testy to jest jednak dodatkowy, duży koszt. Także pamiętajcie o tym, że są takie rabaty, możecie z tego korzystać. Póki trzeba, no to no innej opcji nie ma. Ale słuchajcie, też nie musicie się martwić, że wyjdzie wam test pozytywny i przepadną wam wakacje czy bilety lotnicze.
Jeżeli chodzi o wakacje, jeżeli wyjdzie Wam test pozytywny, to możecie te wakacje sobie przełożyć. W ciągu następnych 3 miesięcy może się odbyć ten wyjazd. A jeżeli chodzi o bilety lotnicze, to jak? No to nie ma takiego ubezpieczenia, trzeba sobie je wykupić. I to też się wykupuje nie na stronie, tylko u konsultanta. I to mniej więcej wychodzi jakieś 7% wartości biletów. No. I wtedy, jeżeli wyjdzie test pozytywny, to trzeba im udokumentować, przesłać na maila i wtedy oni zwracają koszt biletów. No, także o to się też nie musicie Warto, obawiać. bo tak naprawdę ja zapłaciłam chyba 40 zł za to, nie? Za to ubezpieczenie. A no jak się czeka na ten test, no to niestety jest lekki stresik. No jest stresik, słuchajcie. No, ale wszystko się udało. Aha, no i poza tym testem też obowiązuje trochę jednak papierów. Na wyjazd do Turcji są do wypełnienia różne formularze i w tym też formularz na stronie rządowej tureckiej, po wypełnieniu którego generuje Wam się kod HES. Ja Wam o tym kodzie mówiłam, on jest potrzebny, żeby wejść na lotnisko, do centrów handlowych, do hoteli i w takie miejsca. I wcześniej było to dość problematyczne, żeby ten kod generować, bo potrzebny był turecki numer telefonu. A teraz nie trzeba, teraz każdy przed wyjazdem wypełnia w internecie formularz i ten kod jest generowany, nie ma problemu. No i też słuchajcie, nie musicie się martwić, że nie poradzicie sobie z wypełnieniem tych formularzy, bo tak jak na przykład mama kupiła bilety przez TUI, to na stronie TUI bardzo ładnie jest wszystko wytłumaczone w języku polskim, krok po kroku, jak to wszystko wypełniać. Także nie ma problemu, na pewno sobie z tym poradzicie. I właśnie, jak wyglądała podróż? Teraz o tym opowiedzmy. No najpierw na lotnisku ja leciałam akurat z Poznania. Prosili mnie oczywiście jak zawsze o paszport i o test w języku angielskim oraz o ten kod HES. To chcieli na lotnisku. No i przyleciałam do Antalii. No i niestety z racji tego, że nie pasowały godziny samolotów, musiałam przenocować w Antalii i przylecieć tutaj dopiero na drugi dzień. Więc pojechałam tramwajem na Stare Miasto, na Kaleiczy. Zatrzymałam się w hotelu, w którym zawsze się zatrzymujemy. Patron Hotel na Kaleiczy, Hotel, już kojarzycie z vlogów z Antalii. No ale miałam jeszcze całe po obiedzie, więc przeszłam się, poszłam na spacer, odwiedziłam swoje wszystkie ulubione miejsca. Przespałam się, a na drugi dzień tramwajem wróciłam na lotnisko. No i raz już tą drogę przeszłam z Magdą w zeszłym roku i pokazała mi wszystko co i jak, gdzie, jeżeli chodzi o loty krajowe, gdzie trzeba się udać, gdzie są gate'y, więc wszystko poszło sprawnie, znalazłam swój gate, wsiadłam do samolotu, no a tu van, już czekała na mnie Madzia z Nurym, co widzieliście. Jestem naprawdę dumna, mama sobie poradziła, mimo że nie mówi po udało. turecku, to sobie poradziła naprawdę świetnie. No w zeszłym roku, jak pamiętacie, mama tutaj była u nas pierwszy raz we wrześniu i wtedy ja po mamę właśnie do Antalii leciałam i razem przyleciałyśmy po to, żeby jej wszystko pokazać ten pierwszy raz, no a teraz już sobie świetnie sama poradziła. Super, no jesteśmy razem. Udało się. Udało się wszystko. No i jesteś tutaj jeden dzień. Zdążyliśmy tylko z lotniska przyjechać, trochę odpocząć i jesteśmy nad jeziorem. No i co? Jakie wrażenia tym razem? Ogromne wrażenia. W ogóle mam takie odczucie, że przyleciałam w zupełnie inne miejsce. Jak byłam we wrześniu, było to po upale, gdzie trawa była wyschnięta, te zbocza gór, to wszystko jak jechaliśmy, to było takie rude, brązowe, te wszystkie owieczki, które chodziły, krowy, to się dziwiłam, po co one chodzą po tym polu, bo przecież tam nic nie ma. A teraz jak jechaliśmy, to się nie mogłam napatrzeć. Jest tak zielono. Te zbocza gór, te pola. Potem tu w mieście cała promenada. No jest taka soczysta zieleń. Na osiedlu między blokami te trawniki. No i jak przyszliśmy do domu, to biegałam od okna do okna i nie mogłam się napatrzeć na te góry. No bo jest tak zielono. No zupełnie inaczej, naprawdę warto było przyjechać. Jedyny minus, że nad jeziorem, kurczę, takie meszki latają, co chwilę odganiamy, widzicie? No ale wiosna. Nad samym jeziorem, bo się tu tak usiadłyśmy akurat na kamieniach. Na promenadzie akurat
aż tak nie jest, można Nie, spokojnie nie. spacerować. I teraz słońce już pomału zachodzi, pewnie też dlatego, jak całkiem Pewno tak tak. słońce świeciło, to nie było ich. Słuchajcie, no właśnie, w zeszłym roku my też chcieliśmy koniecznie, żeby mama przyjechała do nas na wiosnę, ale się nie udało, jak pamiętacie, ona przyjechała we wrześniu, a to jest najgorsza pora na odwiedziny tutaj, bo po tym całym suchym lecie, no to wygląda tu po prostu jak na pustyni. No a teraz faktycznie jest bardzo zielono, będziecie to widzieć na vlogach, na pewno będziemy już wszystko nagrywać. Wiesz, no to nie znaczy, że żałuję, że byłam we wrześniu. Absolutnie. Możesz sobie teraz porównać. No. Tak. Także jeżeli się wybieracie tutaj w tę regionę, no to polecamy wiosną. Jest dużo ładniej. No ale dzisiaj już nie będziemy przedłużać. No jest pierwszy dzień tu mama, teraz no musimy się ze sobą nacieszyć, więc nie przedłużamy. Trochę Wam jeszcze tylko wstawię widoczków z nad jeziora. Za chwilę będzie zachód słońca, to pewnie będą ładne kolorki. Pewnie, już się zaczyna. No właśnie. No a będziemy przez ten pobyt Twój tutaj nagrywać i stopniowo będę Wam wrzucać vlogi. A teraz już kończymy, no. Jak macie jeszcze jakieś pytania, no to piszcie w komentarzach i zaglądajcie w przypięty komentarz, ja tam jakieś linki Wam powrzucam z informacjami. No, to na razie tyle. Do zobaczenia za tydzień. Do Pierwszy widzenia. raz. Ale się teraz zerwał wiatr i fale zrobiły i chyba zacznie padać. Widać mnie? Ja też jestem. Cześć. Uciekamy już teraz. Dobranoc!